Generacja 2009 na swoim miejscu! Na swoim miejscu! Maturantska četvorka za Guinnessov rekord. Prva slika. Plesači pod oblom. Parom u tobom. Izgovarac. Motorištanje. 1, 2, 3, 4. 5, 6, radio opet. Excelente bandas. Excelente bandas. Maria y Paranada. Ok, vamos a nuestra acción. Famosa, duša, Eva. Nemojte se nešto roku, ovdje našu. Odeste vas. Prvi promenada. Ok, vamos a nuestra acción. Sigurno da